Сынтәатәи ашықәс амузыкатә ҟазааразын иубилеи рыцхәуа ибеиоуп. Аҳәынҭқарратә филармониа 85 шықәса ахыҵра иналукааша хҭысуп, насгьы Аԥсны еицырдыруа акомпозиторцәа дуқәа хҩык риубилеиқәа еиқәшәеит. Убри инамаданы афилармониа анапхгара еиҿыркааит апрограмма хҩык аиубилиарцәа раԥҵамҭақәа рыла. Аԥсны еицырдыруа акомпозиторцәа Ражьден Гәымба, Кәасҭа Ченгелиа, Оҭар Хәынҵариа ркомпозициақәа нарыгӡеит авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында», ашәаҳәаҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа Нана Черкезиаԥҳа, Альдона Цкәуаԥҳа, Нугзар Какалиа, ансамбль «Анатрио». Иахьа ус сгәы иаанагон абра ажәлар еизаны абырсҟаҟара џьабаа збахьоу акультура азыҳәан хҩык ахьӡырҳәагақәа рыхьӡала иахьа даҽакала сгәы иаанагон ажәлар еизоит ҳәа. Аха ихьӡалакгьы иахьа даара сгәы иаахәеит. Избаз зегьы пату ақәҵаны, даара акрызҵазкуаны, дара иқәгылаз зегьы сгәы рыздууп. Еиҿызкаазгьы, иҟазҵазгьы, нас ус сгәы иаанагоит, ари иубилеи ҳасабланы имҩаԥысит иахьа, макьана Аԥсны ахы-аҵыхәа инаиааип, араагьы иҵегьы аԥхьарақәа ҟалап, еиҳагьы ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәаԥшцәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аконцертқәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу. Аҟазара ахкы абзиабаҩцәа даара бзиа ирбо, пату зқәырҵо, абиԥарала еимырдо, иззыӡырҩыз аԥсуа ашәақәа ахьраҳауа гәахәара дула ирыдыркылеит. Ахәаԥшцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аконцертқәа иугәаладыршәоит ажәлар ркультура абеиара, иаҳнарбоит амилаҭтә музыка аҿиара амҩа ишану. Сара иахьа зегь реиҳа сгәы иаахәаз шәасҳәоит. Ҳаԥсуа ашәақәа рыԥсы шҭоу, абрысҟак ашәақәа шҳамоу еиҭарак иахьсаҳаз, сара стәаны ирыцсҳәон, Виолетта Ман сара дсыдтәалан, ҳаҩыџьагь ҳахьӡқәа еиԥшуп, ижәбоит, лара ашәа лҳәон, саргьы иацысҳәон. Ихәыҷны анахь иуаҳар ԥшӡаӡам, аха ажәақәа зегь ҳгәалашәон, заҟа угәы ҭнашьаауа, даара, даара ибзианы инарыгӡеит. Акызаҵәык сгәы иалоу шәасҳәар сҭахуп. Абриаҟара рҟазара бзиоуп, ашәаҳәашьа рдыруеит, рыхьӡ ҳдыруеит, изымаауеи ауаа? Абри, абра иахҭәымыз иахьа сара уамашәа избеит. Амилаҭтә музыка иацеиԥш иахьагьы ауаа еиднакылоит. Амилаҭ цәа зхоу ашәақәа ианакәзаалакгьы анарха рымоуп. Дамеи Акшба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.